Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, nia maka propoin no nomeia Nahdlatul Ulama no Muhammadiyah husi organizasaun Movimentu Boot Rua Indonézia nian hetan Prémiu Zayed ba Fraternidade Umana iha Abu Dhabi. Deklarasaun ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o ba jornalista, bainhira remata vizita Estadu ba estranjeiru no fila mai Timor-Leste iha Aeroportu Nicolau Lobato, kuarta ne'e. Prezidente hateten organizasaun rua ne'e mak manán Prémiu Zayed ba Fraternidade Umana tinan ne'e. No iha serimónia, Vise-Prezidente Indonézia mós marka prezensa. Abu Dhabi, ne'e, nessa tránzitu de'it, i tanba koinside ho be kuartu, kintu aniversáriu Prémiu Fraternidade Umana, i tanba ha'u mak nomeia, propoin prémiu ba Nahdlatul Ulama i Muhammadiyah, organizasaun Movimentu Boot Rua Indonézia nian, ne'ebé boot liu iha mundu, ne'e, nessa organizasaun muçulmanu. Ha'u mak propoin sira-nia naran ba prémiu boot ne'e naran Prémiu Fraternidade Umana. Ne'e prémiu ne'e mai husi Amu Papa ho Grande Imã do Cairo, líder boot relijiozu iha mundu ne'e, rua mak ne'e, ne'e. Sira maka be hanesan lansa prémiu ida-ne'e. I organizasaun rua ne'e maka manán prémiu ne'e. I Vise-Prezidente Indonézia mós marka nia prezensa. I tanba ne'e ha'u tránzitu ne'e, sai husi Inglaterra dia 3, eventu ne'e dia 4, dia 5, klaru. Ha'u para iha ne'ebá, asiste de'it, la iha atividade seluk, hasoru Vise-Prezidente Indonézia, ho be premiadu na'in rua, organizasaun rua ne'e, i to'o iha ne'e. Mak ne'e. Sin. Relatu rezumidu ba ne'e. Ya, ita hatene katak Sua Exelénsia ba vizita iha UK ne'ebá, komunidade sira ne'ebá ne'e kontente simu ita-boot. Tanba ne'e saida loos maka Sua Exelénsia, Señór Prezidente luta ba sira, ezemplu hanesan koloka mákina ba prodús pasaporte, ne'ebé ita hatene katak pasaporte mate. Ya. Ha'u espera ke Señór Ministru Justisa, Ministériu Justisa, halo buat ne'ebé ha'u rekomenda tiha ona, rekomenda mós ba Primeiru-Ministru, i Primeiru-Ministru konkorda. Para haree iha fatin ne'ebé iha timoroan lubuk ida. Iha biban ne'e organizasaun Nahdlatul Ulama no Muhammadiyah mós hato'o agradese ba Prezidente José Ramos Horta ne'ebé halo proposta ba júri Fraternidade Umana para sira bele hetan prémiu ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.